Nos ta contento di e plaza aki. Akinan ta bay bin terrasjes, ta bay bin tent. Nos por sinta akinan, nos por discuti, nos por hunga domino y papia y duna consehonan cu tanto gobierno mester pa sigui desaroya nos pais. Atrobe un pabien na famia De Freitas, un pabien na Pepi y tur famia, pabien na e grupo di expertonan cu ta sinta aki bou nan cu boso plenchi y laga nos sigui duna e consehonan na nos gobierno y na e resto di comunidad. Nos ta aprecia ora e consehonan aki yega diferente di e personanan cu ta sinta akinan, amigonan di Flor de Oriente, Diferente di nan ta aserká nos, bisa nos, Kòrda riba tal kos, kòrda wak tal problema, i semper nos ta tuma esaki positivamente pa nos por traha na bienestar di nos pais. Awe tardi Aruba ta duna testimonio na un karakter importante di nos komunidat. Nos a mira di serka durante dékadanan kon un famia de Freitas a dediká nan mes na trese nos pueblo huntu, kon semper ku hospitalidat, ku kariño i amistat famia de Freitas a duna inspirashon, a duna ehèmpel di kon un famia por ta un pilar pa un sosiedat. I ora un famia por tabata asina speshal pa un pais, Ora ku papa di Pepe, Juan Portugues, manera ku nan a yam'é, por a touch kurason di tantu hende, anto e ora ei no ta un kuestion ku bo por duda na momento ku un pensamentu bini pa dediká un sitio ku lo marka pa semper den historia di e pais aki e kontribushon di famia de Freitas na pais Aruba. P'esei, damas i kabayeros, laga nos laga nan sinti nos amistad, laga nan sinti nos kalor pa nan ku un fuerte aplauso, uno di amor, uno di dedikashon, uno di amistad. Aki nan na Aruba i kuminsá a traha e edifisio aki i tur hende den Rancho, Madiki, tur rònt di Aruba nan konosé mi tata komo Juan Portugues. Danki, danki, danki.